Nda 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 ndi khou livhuwa fhiwa tshifhinga hetshinoni. Nga madzina ndi pfi Nyalukaho a si ashu maanḓa, ndi bva ha Makuyalambi, ndi khou livhuwa u fhiwa tshifhinga. Ndi khou ṱoḓa u amba ndo khwaṱhisedza kha ro ṋekedzwa mapholisa, ndi a muḓivha ndi a muṱalukanya ndi mutukana we ra ḓi aluwa roṱhe ri tshi ḓi tamba roṱhe na dzi bola dze ra vha ri tshi tamba. Ro ḓi zwivhona uri o vha e muthu wa u funesa nga maanḓa u shuma na u shumela vhathu na u thusa lushaka naho a muṱuku ngori muthu zwithu u tou aluwa nazwo ubva vhuṱukuni hawe. Zwa zwino khoyu ro ṋekedzwa u vho u pennda dzi nnḓu, ri khou vhona a khou ita mushumo wavhuḓi nga maanḓa na dzi nnḓu dzine a khou dzi pennda dzi khou vha dzo naka nga maanḓa zwine na riṋe ri tshi zwi vhona sa vhatukana vhaṱuku vhane ri khou aluwa ri vhona hu zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwine zwi a ṱhogea kha shango hezwo zwithu. So ndi tshi khou amba uri kha ri musapote mani ri ite nga maanḓa uri naye a bvelele, u bvelela hawe ndi u bvelela ha ṅwana wavho kana ndi u bvelela ha vhone. Ndaa ndi khou livhuwa. Nga dzina ndi pfi Tshanduki Muṱanamba ndi bva fhaḽa Lambi. Nṋe hafha ndo tou imela u tikedza musiwana wa hashu ane a vhidzwa uri Ṋekedzi Mapholisa ane a shuma na dzi pennde, u shuma u penda dzi nnḓu. Arali vha wana houḽa musiwana ndi a vha vhudza a vha nga ḓo ḓi sola ngo dzhia tsheo yo muhira.